IFM News Regional. Idol John, go ahead. Agtuloy at panakaibunong at barangay health stations so na PHS packages manipo di Department of Health Region 1. Kay tiket tapon masupusupan dagiti primary care facilities nga agserbi iti komunidad nang nangro na dagiti kasapulan iti serbisyo tiya salunat. Umabot tiya 150 packages nga ibunong iti entero a Region 1, 10 iti naipaima iti first district, ken 14 met iti second district sa Zayla Union, 48 iti Ilocos Sur, ken 70 packages iti Ilocos sa Norte. Yung pagunam-gunam ni Regional Director Paula M. Sidiongco at aripatwen dagiti barangay dito na ipaitap na ada iti manayon nga usarenda. Inay na ang masapul amang isagana dapay kumaiti na isinapondo para iti repair ken maintenance dagiti ramit tapon mapaybayag metlaeng nga agserbi kadakwada. Karaman dito iti panak-upgrade dagiti health stations tapno nagbalindaan na urnos ken nadalos kadagiti pasyente. Hinaso a package ken napondoan babaen di 2024 Health Facility Enhancement Program iti Department of Health na sa dinoodan dito iti valor 500,000 pesos iti kada package. Bukbuklen ti package iti dressing cart, doa minor surgical set, mechanical bed, spine board, ENT diagnostic set, weighing scale nga na TBMI calculator, weighing scale para kadagiti maladaga, 8 nga fetal Doppler, ken examining table, medicine cabinet, instrument cabinet, 5 nursing kit, nga na digital BP apparatus na with heavy duty stethoscope, non-contact thermometer with battery, nebulizer, blood glucose meter, nga strip and pulse oximeter, tabletop sterilizer, ken generator set nga 10 kilovolt ampere. Damag iti Department of Health Region 1, kadwa iti 99.5 as in the